Аԥсуа иашҭа ҳәа хьӡыс измаз ҭагалан ирнаҭаз аарыхра барақьаҭ шрыдыргало атәы зныԥшуа аныҳәатә усмҩаԥгатә мҩаԥысит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҟны. Араҟа иазааҭгылеит аԥсуа қыҭа иаланхо аҭаацәара аҿы имҩаԥыргоз аҵасқәеи ақьабзқәеи рҵакы. Ашкол амузеи аҟны, иара аԥсуа кабинет аҟны абри ижәбо аԥсуа ихеирхәыз амаҭәахәқәа, амҵәышә, акалаҵкәыр, ашә ахьдырҩо, нас уаҟа узхәаԥшыша рацәоуп. Нас ашәарыцара атемагьы ара иахьыҟоу азыҳәан уаҟа ижәбеит ацәақәа, нас абжьас ацәоума, егьи амшәацәа, абгацәа, убырҭ еидкыланы, убригьы ахәыҷқәа ирбарц, ираҳарц, избанзар шамахамзар имаҷуп уажәы, убри ахәыҷқәа еиҭа знык иазхьаҳарԥшырц, абри дара абра рхы аналадырхәлак, убри рхаҿы-ргәаҿы инхоит, ла иабо хы иаԥсоуп рҳәоит, убыс еиԥш убрахь иазааигәатәы мҩаԥаҳгарц ҳаӡбеит. Аԥсуа милаҭтә ҟазшьа зхо аусмҩаԥгатә аҟны иазхьаԥшын ашәарыцаҩцәа рхы иадырхәоз ажәытәтәи ажәар, доуҳала аԥсуа изааигәоу, ишьа-ида иалоу аҟазшьа, аҵас, ақьабз уҳәа зегьы рҵакы еихшьаала ҳасабла аҵаҩцәа ирызнаган идырбан. Абри зегьы ахәыҷқәа нас еихшьаала ҳасабалара иара иақәшәо маҭәала рҽеилаҳәаны, убри аамҭа еиԥш ҳнагәылалартә еиԥш, убыс еиԥш атеатралтә ҟазшьаҭан убыс ахыркәшаратәы убыс инарҭбааны имҩаԥаҳгеит. Аԥсуа бызшәа арҵаҩы Елисо Ҳаџьымԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит ашкол аҵаҩцәа ас еиԥш аԥсуацәа зхо аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаареи рыҽрылархәреи рыҟны азҿлымҳара ду шаадырԥшуа атәы. Аԥсуара цәаҵаҵаны, аԥсуара ақьабзқәа, аҵасқәа иахьа иаҳԥымло ахәыҷқәа алитератураҿ ҳанахысуа ирзымдыруа, изызҵаауа лабҿаба ирбарц азыҳәан абас абри шьаҭас иаҵаны, абас имҩаԥаҳгоит, аԥсуа иашҭа ҳәа хыс иаҭаны. Иалахәу ахәыҷқәа аҽазыҟаҵара уаналак нахыс, нас иахьа ҳҽазыҟаҳҵома, уаҵәы ҳҽазыҟаҳҵома, иушьҭазаауеит, аинтерес рымоуп, даргьы иргәаԥхоит, шәхаҭагьы ижәбоит, ирзымдыруа рацәаӡаны ажәақәа, иахьа иаҳмаҳауа, ишьҭахахьоу ажәақәа зегьы абраҟа аҵакгьы еилыркаауеит, уи нахысгьы раԥхьаҟа ирдырлоит уажәшьҭа. Сара сзы уи аԥсуа ихаҿсахьа ааирԥшуеит, иара исасдкылара, иара иҵасқәа, иқьабзқәа зегьы ааирԥшуеит. Убри асасдкылара уи азыҳәан иуҳәар ауеит аԥсуа иара дшазыҟоу, аха аламысгьы иаԥхьа игылоуп, аԥсуа, исҳәар сылшоит, иламыс, ну, инаскьаигар ҟалаӡом, ииҳәо дахьхәыр илшаӡом. Са сзыҳәан ари аҵак ду амоуп, избанзар сара Аԥсны сааӡеит, уи сара сыԥсшәоуп, зегь раԥхьаӡа инаргыланы исымоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашьҭахь аамҭа цәгьақәа рзы кыр шықәса Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны хылаԥшҩыс аус зуаз Гарик Кецба иахьагьы игәы азыбылуеит ари аҵараиурҭа. Иҳәатәуп, аԥсуа нхаҩ иашҭа иашьашәалоу, инхара, инҵыра зныԥшуа зегьы амҿы иалхны ҳамҭас ашкол ишеиҭаз. Ахәыҷқәа иаднагылоу зегьы абри аԥсуа ҵас иныҟәыргоз амаҭәахәқәа рыфатә ааҵроума, амхаҭагаларатә атәума, ирыздырӡом, ихьысҳан иауп, ихьысҳаны. Нас убас избеит сара, абас хышықәса, ԥшьышықәса ҵуеит, абри сылшо ҟасҵап, сыхьӡала абри ашкол иасҭар сҭахуп, избанда Очамчыра абжа абрахь иаауеит, Гәдоуҭа абжа абрахь иаауеит, абра еиднакылоит, абра ирбап сҳәеит, уажәы ақыҭаҿы рхы идмырхәо ыҟоуп ирацәаны. Ашкол аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи агәра ганы иҟоуп ҳаԥхьаҟа ари аныҳәатә усмҩаԥгатә аҳәаақәа шыҭбаахо азы. Адица Саӷариаԥҳа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.